fó omenajen ba keridu kamarada Lú-Olo. I ha'u hanoin fali ba kotuk, bainhira ita hahú hamutuk, ema dehan Fretilin ne'e partidu ai-leba nian, partidu Maubere sira-nian, signifika partidu ai-leba nian. I ha'u haree duni ai-leba sira bá to'o iha ne'ebá. Bá la'ós para atu husu buat ida. Bá para atu haree sira-nia líder dala ikus. Bá para atu kontribui ba sira-nia líder. Ne'e maka ha'u haree ho ha'u-nia matan. Ha'u dehan tebes duni. Ne'e líder ida ke mai nu'udar husi família simples ida. Simples, kiak, maibé ho dignidade tomak. Líder ida ke aprende husi família ida ke simples ho di'ak atu hadomi, atu lori pás. Líder ida ke aprende família ida ke simples ho di'ak i kiak atu sai ema ida puru i hakribi korrupsaun. Ne'e maka ha'u dehan, ha'u muda ha'u-nia diskursu. Ne'e maka ha'u dehan, ami na'in-rua hasoru malu primeira vez iha Remexio. Bainhira ha'u to'o husi liur, Komandante Xanana haruka bolu ha'u husi liur mai, i bá hasoru sira iha Remexio. Ha'u bá buka kedas, hakarak hatene ida be kamarada Lú-Olo ne'e iha ne'ebé. Tanba ha'u ko'alia ho nia dala ruma husi telefone satélite. Nia sai koordenadór jerál ba Konsellu Prezidensiál. I primeira vez ke ha'u hasoru ho kamarada Lú-Olo. Ha'u teke kamarada Lú-Olo, ha'u ko'alia ho nia. Ha'u dehan ida-ne'e mai duni husi rai Timor-Leste ne'e, mai duni husi povu Timor-Leste. I ha'u dehan interaksi entre ami na'in-rua, esperiénsia oioin, background oioin, maibé valores hanesan de'it, prinsípius hanesan de'it. Tanba ne'e mak interaksi ne'e halo ami na'in-rua metin, metin to'o nia Maromak bolu, nia husik fizikamente ita hotu. Tanba ne'e ha'u dehan, ita foin rona Maubere para mim, Maubere por todos. Ne'e palavra rua de'it ne'e. Maubere nafatin por mim, mas também por todos. Ne'e hatudu mai ita katak ita ida-idak tenke halo tuir ida-ne'e. Ita mak ida, ita rasik, mas ita ba ema, ita mós ba ema hotu-hotu. Ne'e mensajen ida ke mai ho melodia ida ke furak tebes. I prezidente, keridu prezidente Lú-Olo husik mai ita. Ha'u haree, ha'u hakarak husi ne'e fó mensajen ba sira ne'ebé ain-tanan, sira ne'ebé, bom, ai-leba, be kalan rua ka tolu ne'e mai. Sira ne'ebé defisiente, la'o mós labele, mai. Sira hotu-hotu mai. Ai, ha'u nunka haree ida-ne'e desde ke ha'u fila mai Timor-Leste. Ha'u nunka haree. Ha'u nunka haree ida-ne'e. Ha'u dehan, ha'u nusá mak ema ida hanesan Prezidente Lú-Olo, ke subar tiha nia forsa ida-ne'e, bainhira nia iis kotu, mak nia forsa ne'e mai tomak, hatudu mai ita. Hatudu mai ita katak povu koñese duni di'ak. Povu hatene nia ema ida ke sei defende nafatin povu ida-ne'e. Tanba ne'e, ha'u, nu'udar fundadór Fretilin, orgullu boot ida. I ha'u husu ba família atu iha mós orgullu ba aman ida hanesan ne'e, ba kaben ida hanesan ne'e, ba tiu ida hanesan ne'e, ba pai ida hanesan ne'e. Orgullu. Ita hatene katak iha laran susar. Ita hotu susar. Ha'u rasik agora ha'u hatene katak todan ba liu mak sei mai ha'u-nia kabaas. Maibé ha'u prontu atu simu ida-ne'e. Ha'u prontu tanba nia fó an nia vida tomak ba ida-ne'e. Ha'u prontu atu simu todan ida-ne'e. Ami na'in-rua hamutuk desde Remexio, ami la'o keliling rai Timor-Leste ida-ne'e. Husik nua, husik uma lisan, husik aldeia, husik suku, ba postu administrativu agora, ba munisípiu agora, ba nasionál. Ami na'in-rua hamutuk hanesan fatuk ida de'it. Ema tenta hotu-hotu para atu fahe ami na'in-rua. La konsege fahe ami na'in-rua. I agora, husi la konsege nafatin fahe ami na'in-rua. Mas ha'u-nia mensajen dala ikus mak ne'e. Saida mak ha'u hatete husi Kuala Lumpur. Kuandu ko'alia mai ha'u. Kuandu husu ha'u ko'alia. Ha'u dehan ha'u iha liafuan rua de'it para karakteriza Lú-Olo. Uma pessoa pura e incorruptível. Ema ida ke puru i atu iha korrupsaun. Iha loos, simplisidade, modéstia, i tanba nia modéstia, mak durante nia vida moris, dala barak, ema ladún koñese nia. Ha'u koñese. Ha'u hatene katak iha espekulasaun barbarak iha liur. Populasaun tomak ha'u husu ba kalma, ke ha'u haree duni uma ne'ebá. Iha Farol. Uma ne'e fecha hamutuk. Ha'u husu, ne'e ha'u ko'alia fali hanesan uma lisan boot nian, hakarak ka lakohi, ha'u mak lia-na'in. Hakarak ka lakohi, ha'u mak lia-na'in, uma lisan boot Fretilin, ha'u mak lia-na'in. Ha'u husu de'it katak iha tempu susar ne'e, ita la buka sala, ita buka entendimentu. Ita la buka fó sala ba malu, ita buka atu hametin tan unidade entre família sira-ne'e. Ne'e mak ha'u-nia liafuan. La fó, lalika buka sala. Tanba ne'e mak ha'u fiar katak ita sei kontinua. I ha'u fiar katak saida maka ohin ita rona iha múzika rua ne'e, fó ba ita tempu atu reflete, halo reflesaun. Unir para transformar. Unir para mudar. Unir para, ne'e ha'u dehan, halibur para atu hadi'a. Povu hein hela ita. Povu hein hela ita. Tanba ne'e kamarada Lu, keridu kamarada, partiste fisicamente, mas estás connosco eternamente. Ó hadook an de'it fizikamente, mas ó sei nafatin ho ami hotu to'o vida tomak. Obrigado, camarada Lu, pela tua simplicidade, pela tua modéstia. Obrigado, keridu kamarada Lu, tanba ita-boot hatudu ita-nia simplisidade no modéstia. Ami sei banati tuir. Banati tuir i hametin tan karakter ida-ne'e. Ba oan, ba Sidal, kamarada Sidal i oan sira. Família, ita hotu lutu hotu. Família diretu maka ne'e, mas família boot mak Fretilin. Entaun, ha'u hatene, ita sei susar, ita sei susar hotu, maibé ita sei hamutuk nafatin. Obrigadu. Muito obrigado.